Үтүө күнүнэн, күндү киэҥ куйаар ситимин нөҥүө көрөөччүлэр уонна истээччилэр! Самаан сайыммыт салаллан кэлбитинэн, үрүҥ тунах ыһыахтарынан сахалыы уруй, урааҥхайдыы айхал буолуохтун! Быйылгы 2021 сыл Өрөспүүбүлүкэбитигэр Доруобуйа сыла биллэриллибитинэн, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Национальнай библиотекатын кыраайы үөрэтэр пуонда үлэһиттэрэ бу Доруобуйа сылыгар анаан эһиэхэ, күндү бар дьоммутугар туһалаах буоллун диэн, саха төрүт аһын тула бүгүҥҥү кэпсэтиибитин саҕалыырбытын көҥүллээн. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар Арктикатааҕы агротехнологическай университет астааһын технологиятын уонна аһылыгын индустриятын кафедратын профессора, тыа хаһаайыстыбатын билимин дуоктара, Саха Республикатын наукатын үтүөлээх деятелэ Константин Максимович Степанов. Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаа гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын институтун старшай научнай сотрудниктара, история билимин хандьыдааттара Наталья Ксенофонтовна Данилова, этнограф Валерий Егорович Васильев. Төрүт аскын аһыаҥ, уһун үйэлэниэҥ диэн өркөн өйдөөхтөр өссө былыр эппиттэрэ: Ас-үөл, аһылык, аһааһын киһи аймах тыыннаах хааларын сүрүн төрүөтэ буоларын ааһан, биһиги аһыыр аспытын айылҕаттан, тыынар тыыннаахтан туһанар буоламмыт, манна итэҕэл, сүгүрүйүү эмиэ улахан суолталаах. Бу бэйэтэ саха аймах баай култууратын биир улахан туспа хайысхата буолар. Дьэ, биһиги маны төһө билэбитий? Сиэр-туом аһын төһө сөптөөхтүк туттабытый, туһанабытый? Бу туһунан Наталья Ксенофонтовна кэпсиирин болҕойон истэргитигэр ыҥырабыт. Баһаалыста, Наталья. Ити сарсыарданнан бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ мустубут дьоннорбут. Ол курдук оттон дьаҥ аан бастатан туран этэр буоллахха, хайа баҕарар омукка кини олорор дьиэтэ, таҥнар таҥаһа, аһыыр аһа бу кини культуратын сүрүн көрүҥүнэн кинини омук быһыытынан атын омуктартан уратылыыра буолар. Киһи этигэр-сиинигэр, доруобуйатыгар туох хайдах аһылыгы сиирэ, аһыыра олус суолталаах уонна улаханнык дьайар. Киһи бэйэтин олорор сирин тулалыыр айылҕатыгар үөскүүр уонна үүнэр аһылыктар кини этигэр-сиинигэр ордук иҥэмтэлээх буолаллар. Итини тэҥэ ханнык аһылыгы аһыырга үөрэммитэ эмиэ улахан оруолу ылар. Тоҕо диэтэр, организмыгар кини ханнык вещество тиийбэтинэн бу бэйэтин айылҕатыттан ылан кини аһаан олонон баар гынар. Ол иһин хас биирдии киһи да, хас биирдии омук бу бэйэтин төрүт аһын аһыы сылдьар буоллаҕына, бэйэтин дойдутугар үөскээбит ынах сүөһү, сылгы, кыл-сүөл, көтөр-сүүрэр этин, балыгы сиэтэҕинэ, үрүҥ аһын аһаатаҕына, кини айылҕалыын алтыспыкка тэҥнэһэр күүһэ-уоҕа эбиллэр сэниэлэнэр диэн этиэххэ сөп. Ол иһин холобура атын дойдуга көспүт дьон аан бастаан туран хайыыллары кинилэр бэйэлэрин астарын ахталлар дии. Онтон дьэ бу дойдуларыгар төннөн кэллилэр даҕаны эмиэ бастатан туран тугу көрдөһөн буһаттаралар бэйэлэрин төрүт астарын. Ол курдук биһиги сахалар бэйэбит сахабыт ынаҕын уонна этэ, бу сылгытын этэ, аны туран күөллэрбит, өрүстэрбит балыктара хайа да холобура араас кыраһыабай омук дойдутун этиттэн, балыгыттан, аһыттан амтанныын даҕаны атын буолар диэммит этэбит. Тоҕо диэтэр ол эмиэ курдук биһиги бэйэбит төрүт аспыт буоллаҕа дии. Аны маны туран бу саха Аһылыга бу саха сылгыта, ынаҕа, күөлбүт, өрүспүт балыга, бу сынан бу тымныы дойдуга биһи олорор буоламмыт дии, бу сылгыбыт, ынахпыт сиир ото ирбэт. Тоҥҥо үүнэр буолан, бу үүнээйибит ордук хас да төгүл холобура атын омук дойдуларын үүнээйитигэр холоотоххо, бу туһалаах элеменнэрэ, веществолара хас да төгүл үрдүк. Инньэ гынан, холобура, биһиги ынахпыт этэ, сылгыбыт этэ ордук сыалаах, эмис уонна онтон амтанын кытта минньигэс буолар буоллаҕа дии. Дьону биһиги бары билэбит. Ол курдук холобура биһиэхэ бэйэбит испитигэр эмиэ холобура арахсааһын баар буолла. Дьэ ол курдук Дьааҥы чыыбааҕытынан аһылыктанар табалаах сылгытын этэ, ыыс-араҕас өҥнөөх, Чурапчы алаастарын отун сиир сылгы ынах этэ ордук минньигэс иинде холобура эмиэ бэйэбитигэр маннык бренд курдук баар. Ол гынан баран туох да диэбит иһин киһи бэйэтин дойдутун этэ балыга син биир хаһан баҕарар күндү уонна минньигэс буолар. Бу чинчийээччилэр этэллэринэн хомуйан көрбүт чинчийээччилэр буолла дии. Биһиги өбүгэлэрбит 300 араас суол аһы астаналлара биллэр. Ол курдук үрүҥ үүт ас, сыалаах эт ас, балык, көтөртөн, сүүрэртэн ас арааһа, араас хааһылар, бурдук ас, үөрэ, таар, аны туран араас утахтар араастара бааллар. Бу манна этиэхпитин, ну этиэм этэ бу саха аһын арааһын, эгэлгэтин аан дойдуга киэҥник биллэрбит, астаабыт, аһаппыт ыыт, араас кинигэ суруйбут киһиннэн онтон буолар биһиги ытыктабыллаах Иннокентий Иннокентьевич Тарбаховпыт. Аны туран научнай өттүттэн көрүү буоллаа дии, бу уопсайынан саха аһа улаханнык киэҥник чинчийэн ырытыллыбакка сылдьар дьиэн холобур этиэххэ сөп сөп. Аан бастакыннан бу этнограф быһыытынан научнай өттүтүттэн көрбүт, ырыппыт киһиннэн буолар. Чурапчы Болтоҥотуттан төрүттээх Андрей Андреевич Саввин диэн бу биһи сахалар биир оттон киэҥник биллэр этнографпыт, кыраайы үөрэтээччибит буолар. Бу Кини араас Саха сирин бары муннуктарыттан хомуйбут матырыйааллара биһиэхэ архивка мунньуллан сыталлар. Бу кини тыыннааҕар 1948 сыллаахха «Якутский кумыс» диэн көннөрү биир ыстатыйата эрэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Онтон бэйэтэ бу баай төрдүлээх буолан, онтон били улаханнык били үөһэ тахсыбакка сырытта. Дьэ ол курдук кини хомуйбут үлэлэрэ бу оннук архивка били этэргэ дылы тахсыбакка оннук сыттахтара дии. Ол курдук холобур 2005 сыллаахха биһиги институт этнографтара салайааччыбыт историческай наука доктора Екатерина Назаровна Романова салалтатынан бу Андрей Андреевич Саввин «Пища якутов. Опыт сравнительного исследования» диэн бу саха аһын уруулуу тюрк уонна монгол омуктар астарын кытта тэҥнээн көрбүтэ. Маны таһынан бу Билиэтэргэ баар рецептэр ханнык астар көрүҥнэрин барытын хомуйан оҥорбут кинигэтин 2005 сыллаахха биһиги бэчээттэтэн таһаарбыппыт. Маны таһынан саха аһын эмиэ чинчийбит, ол гынан баран эмиэ бириэмэтигэр киэҥник тахсан били тарҕамматах кинигэннэн, онтон эмиэ бу сахалартан бастакы этнограф дипломированнай идэлээх Семен Иванович Николаев Сомоҕотто «Пища якутов в свете сравнительного исследования» диэн кинигэтэ бу 2010 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыта. Аны туран бу бу кэнниттэн холобура кыра ыстатыйалар эдэр учуонайдарга кыралаан суруйаллар. Ол гынан баран бу Андрей Андреевич Саввин уонна Николай Иванович Сомоҕотто кинигэлэриттэн ураты бу саха аһыгар анаммыт улахан научнай хабааннаах монографическай үлэ суох. Онтон бу саха астарын рецептэрин ылан көрөр буоллахха, бу Иннокентий Иннокентьевич Тарбаховтан саҕалаан. Араас элбэх оттон сылын аайы бу Бичик айар кыһата араас кинигэлэри, араас дьэрэкээн үчүгэй бэйэлээх кинигэлэри бэчээттээн таһаарар ол курдук фуд-блогер, фуд-фотограф Наталья Конешникова диэн «Якутская кухня» диэн эмиэ кинигэтэ бу сабыс-саҥа соторутааҕыта бэчээттэнэн тахсан айар кинигэ кыһатын бар маҕаһыыныгар тахсыбыт диэн эмиэ истибиккит буолуо. Онон кыратык холобура бу саха аһын чинчийии, көрүү туһунан эттэххэ, итинник диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон уопсайынан киһини аматытар, чөлүн бөҕөргөтөр, куһаҕан дьайа суох үрүҥ тыыннаах аһы холобура айыы аһа диэн ааттыыллар. Биһиги бу айыы дьоно аһыыр аспыт барыта айыы аһа. Маны таһынан бу хас биирдии ас кини иччилээх диэн этэллэр. Ол иһин бу иччилэргэ, айыыларга бэлэх-туһах биэрэргэ аан бастакыннан аһылыгы тутталлар. Ол аата бэлэххэ-туһахха анаммыт ас иччитэ, ол аата бэйэтин ис били субстанцията буоллаҕа дии, материальнай, ол аата бу тас туоҕуттан эттигиттэн арахсан кини анаммыт иччитигэр дуу, айыытыгар дуу дьон көрдөһүүтүн, ааттаһыытын иҥэринэн аттанар. Холобура, бу маннык диэн холобураалыахха сөп. Былыр ордук били ордук таптыыр дьыл ордук били аһыылаах Аймахтара өллөҕүнэ, холобура, ийэлэрэ дуу, аҕалара дуу, эбэлэрэ, эһэлэрэ, кыыс оҕолоро өллөхтөрүнэ, бу кинилэр дууһаларын түктүйэ эбэтэр кыыс таҥара эбэтэр бах таҥара диэн туос эмэгэккэ ойуунунан кыырдаран иҥэрэн бараннар бу дьиэлэрин арҕаа истиэнэтигэр ылан ыйаан кэбиһэллэр. Бу тоҕо аны арҕаа истиэнэтигэр ыйааһын эмиэ бэйэтэ туспа быраабылалаах. Тоҕо диэтэр арҕаа хайысханан бу анараа дойдуну кытта сибээстиир суол-иис сытар диэн. Дьэ бу арҕаа истиэнэҕэ ыйаммыт бу туос эмэгэттэргэ хас аһаатахтарын аайы бу киһи киһилэригэр анаан буоллаҕа дии өлүү астарын ыланнар уураллар. Бу манна бу итэҕэл тута били туох диэн итэҕэйэллэр эбит. Бу ас били үс били ис кутун сүрүн иччитин бу түктүйэҕэ иҥэриллибит киһи кута сүрү оборун ылар онтон бу тас аһылыга көннөрү били тас өттүтэ хаалан хаалбыта уже иччитэ суох ол аата амтаны иҥэмтэтэ суох ас диэн бу маннык аһыланнар Лаборатан үксүгэр бу баай дьоннор бу оҥостор буоллахтара дии ол бу түктүйэлэри, кыыс таҥаралары, бах таҥаралары. Инньэ гынаннар ордук били бу баай дьоннор хаһан баарар иитимньи дьонноох буолаллар сөп. Ол онно бу түктүйэ аһылыгын, ол аата иччитин сүтэрбит, иҥэмтитин сүтэрбит астарын олох бүтүгүрэ кыдьыбыт кырдьаҕастарга эбэтэр тонтуо ол ол бу кумалааннарга бу биэрэллэр. Аны ол бу кумалааннарбыт эбэһээтини кырдьаҕас олох били этэргэ дылы дэлби кэннитэ уһаан, иҥнитэ кылгаан, өлөр икки тыыннаах икки ыккардыгар сылдьар киһи буолла кини эмиэ били этэргэ уже дууһата көтөөрү ол иһин бу маннык дьоннорго ыланнар биэрэллэр. Онтон киһи суох буоллаҕына бу аһылыгы Ыланнар мээнэ ыланнар эмиэ быраҕан кэбиспэттэр, ыланнар чохолбура бэйэлэрэ уот иччититтэн көрдөһөн баран бу аһылыгы ыланнар уокка кээһиллэр. Маны таһынан уопсайынан бу ас иччитэ, ас күтэ сүрэ дьин холобура маннык итэҕэл өттүлэригэр эмиэ көстүөҕүн сөп сөп. Холобура туох диэн этэллэр дьадайар Быстар, өлөр, алдьанар ыал астара кута сүрэ көтөр дииллэр. Кини амтана сүтэр, киһи төһөнү да аһаабытын иһин холобура топпот. Ол холобура итинник диэннэр билгэлиэхтэрин сөп эбит холобура туох эмит. Ото били былыргы кэмҥэ оттон араас элбэх ыарыыттан да буолбутун иһин киһи өлөөһүнэ элбэх буолла. Ити өлөөһүнтэн бастатан туран бу ас амтаныттан көрөннөр билэллэр эбит. Ол аата холобура кэлэннэр оннук аһаабыт буоллахтарына холобура кэлэннэр билгэлиэхтэрин сөп. Сөп. Аны туран ыһыах аһылыгын ылан көрөргө дьэ холобура биһи бары билэбит сахалар бу ыһыахха ойбон арыы диэн дьэ холобура бу туос ыаҕаһынан толору арыы ууллубут арыыны ыланнар. дьоннор ыланнар иһэн кэбиһэллэр. Дьиҥэр оттон ылан били медицина өттүнэн ылан көрөр буоллахха байылаах бүтүннүүтэ барыта арыы буолбут оттон ас киһи доруобуйатыгар олоҕун ырыктык билэтэргэ дылы куттаҕын үөһүн быарын бүтүннүүтүн көрбүтүнэн түһүө этэ буоллаҕа дии. Ол гынан баран сөп бу ыһыах бириэмэтигэр этэргэ дылы айыыларга кытта алтыһар баараас айылҕа үтүө санаала иччилэри кытта алтыһыы бүтүннүүтэ били икки ыккардыларынааҕы били нууччалыы эттэххэ границата арыллан турар кэмэ буоллаҕа дии иннинэн бу арыылаах аспыт холобура ис субстанцията кута-сүрэ бүтүннүүтэ барыта айыыларга иччилэргэ анан били баран хаалбыт буоллаҕа дьэ ол иһин били тас эрэ туоҕа баар. Инньэ гынан бу ис субстан били ис дууһата суох буолан, кута-сүрэ көппүт буолан, ылан холобура бу ыаҕыйаннар ыланнар иһэн кэбиһиэхтэрин сөп. Маны таһынан холобура салгыы этэр буоллахха бу Ханнык астар өссө ыһыахха ыһыах сиэригэр-туомугар өссө ханнык астар туттустарынан сырдат. Аха, сөп. Онтон буоллаҕына, эмиэ салгыы бу ас туһугар кутун-сүрүн эмиэ салгыы көрөн киирэн барар буоллахха, холобура, биһиэхэ эмиэ бары билэрбит буолуо дии, араас элбэх абыычайдар бааллар. Ол курдук, холобура, ыалдьыттыы кэллэххэ, киһи ылан бу Эйиэхэ ууран биэрбит астарын бүтүннүүтүн барытын ылаҥҥын сиэн кээһиэ суохтааххын, тоҕо диэтэр, бу эн биэрбит, бу ыалдьыты кэлбит ыалыҥ, быйаҥын, дьолун бүтүннүүтүн барытын аһы кытта тэҥҥэ сиэн кэбиэҕин диэн. Ол иһин холобура ыланнар биэрбит астарыттан эбэһээтинэ ылан ас тобоҕун курдук маннык кыраны хааллараллар. Аны бу хаалларыллыы ыалдьыттан хаалбыт аһылыгы ыланнар мээнэ тохпокколор ээтэ, дьиэлээҕилэр бэйэлэрэ бу астан ыланнар бэйэлэрин уһуктарын иччитин аһаталлар. Бу манна холобура туох диэн этэллэр эбит. Дьон быйаҥын быһа уулуур сатаммат, ол түктэри быһыы бу онтугайыҥ бэйэҕэр эмиэ сэттээх буолуоҕун сөп диэн сөп. Онно аны туран буоллаҕына бу ити били баарын эппитим курдук аһылык бэйэтэ ис иччилээх, ис дууһалаах, куттаах, сүрдээх буолан бу бэлэх-туһах биэрэргэ ордук туттуллар. Аны бу бу айыыларга, иччилэргэ бэлэх-туһах биэрэргэ оттон аан бастаан киһи хайыырый диэйсэ, бу ыланнар мээнэ сиргэ-уокка хаһан даҕаны ыланнар тамнаан кэбиспэттэр. Ол курдук бу нууччалыы эттэххэ сиэртибэ диэн буоллаа дии бэлэх-туһах биэрээһин иннинэ эбэһээтинэ уот оттоллор. Тоҕо уот оттоллор диэн тоҕо диэтэ бу уокка кээһиллибит ас уот нөҥүө, буруо нөҥүө туһааннаах айыыларыгар эбэтэр иччилэригэр тиийэр диэн. Ол аата аһылыктан ылаҥҥын эн арыылааҕын сыалааҕын, аһылык били саамай үчүгэй өттүттэн кыра гынаҥҥын били маннык уокка кыһыл чоххо ылаҥҥын уураҥҥын эбэһээтинэ сыт таһаарыахтааххын, буруо таһаарыахтааххын. Ол оччоҕуна бойон көрдөһөр көрдөһүүҥ дуу эбэтэр бу баҕарар баҕаҥ эбэтэр туох эмит тылыҥ өһүҥ бу буруо нөҥүө туһааннаах айыытыгар, иччитигэр тиийэр. Маны таһынан холобура Аан Алахчын хотун били дойду иччитин айхаллааһын салама ыйааһынын сиэригэр-туомугар бу холобура олус үчүгэйдик көстөр. Ол курдук салама ыйыахтарын иннигэр эбэһээт уот оттоллор, ыланнар арыылаах саламаат үрдүттэн арыытын ыланнар бу чоххо уураллар. Аны туран буоллаҕына дьэ бу Бириэмэтигэр бу буруо тахсан уот күөдьүйэн тыас успуолан умайа турар кэмигэр бу туох эмит моҕотой дуу, туох эмит тииҥ кэлэн көрөн олорор буоллаҕына, аны туран бу уот кытыытыгар уурбут холобура алаадьыттан быһа тутан ылан уурбут аскын кэлэн ылан ылбыт буоллаҕына, дьэ кубу Аан дойду иччитэ бэйэтин бу оҕолорун ыытан эн аскын эн аскын ылла, эн бу бэлэххин ылла, инньэ гынан эн көрдөспүт көрдөһүүҥ, дьэ баҕа санааҥ барыта туолар диэн өйдөбүллээх буолар. Аны туран хас биирдии дойду иччитигэр аналлаах. бэлэх-туһах бэйэтэ эмиэ тус-туспа буолар. Ол курдук бу үөрэхтээхтэр этэллэринэн умилостивительные обряды диэн нууччалыы ааттаах обряды умасливания диэн ол аата арыыннан, сыаннан эн бу айыыларга, иччилэргэ бу бэлэххин бу бэйэҥ биэрэҥҥин бэйэҥ дьэ бу дьолгун-соргугун быйаҥҥын хаҥатыаххын сөп. Аны туран салгыы Иччитин хайдах аһатабытый? Уу иччитин өрүһү игин аһатабыт дии, ону быраабылалаах игин дуо? Уу Аха иччитин Вот ол оннук холобура уу иччитэ дии, күөл иччитэ, күөх далай иччитэ диэҥҥэ анаан оттон бу хас биирдии саха киһитэ бэйэтэ олорор алааһыгар бэйэтэ туспа күөллээх буола, бу ытык эбэлээх, аны бэйэтэ ытык өрүстээх буолар. Инньэ гынан бу былыр-былыргаттан уу иччитигэр ылан холобура билигин биһи тугу гынабыт ылан алаадьылары, ол били пиэскэлэри ылан тамнаталаан кэбиһэбит. Дьиҥэр оттон Билигин ото били уопсайынан сиэр-туом итэҕэл холобура хайдах эрэ дэлби уларыйан баран сылдьар буоллаҕа онтон былыргы өттүтүн ылан көрөр буоллахха бу уу иччитигэр хаһан баҕарар үрүҥ аһы биэрэн холобура айах туталлар. Ол курдук биһиги төрүттэрбит бу тюрк даҕаны, монгол да норуоттарыгар уу иччитигэр анаан холобура аһыйбыт уу үүтү да эбэтэр суораты, эбэтэр кымыс үрдүтүттэн ыланнар, он көннөрү үрүҥ үүттэн даҕаны ыланнар бу күөл иччитигэр биэрэллэр. Аһаа Инньэ сөп. гынан бу тоҕо оннук гыналларый дьэ? Тоҕо диэтэр, холобура бу үрүҥ аһыҥ, үүтүҥ дьэ баҕас буолан бу ууга суураллан хаалар буоллааччы. Ол аата кини сууралынна, ол аата кини эн аскын бэйэтигэр ылынна, ол эбэтэр эн уже били баҕа санааҕын, эн көрдөһүүгүн, эн бу туох диэн үҥэн сүктэргин бүтүннүүтүн бэйэтин ылынар уонна эйиэхэ көмөлөһөр диэн өйдөбүллээх буолар. Сөп, аһаа, махтал. Сөп, аһаа. Аны хайыҥа өссө салгыы кэпсээн барабын дуу эбэтэр туох эмит дальше Аа, ким боппуруос эмит аһа боппуруостаах дуо? Бу манна чат диэн баар, онно суруйуоххутун сөп. Күндү көрөөччүлэр. Оттон уопсайынан этиллэрин курдук хас биирдии киһиги бу кини төрөөһүнүттэн, ыал буолааһына, анараа дойдугуттан били аттанар өлбүт киһи сиэрэ-туома бүтүннүүтэ барыта сиэрдээх туомнаах уонна бу сиэр-туом бүтүннүү барыта аһылыгынан аска эһээһин да бэлэх-туһах биэрээһин. Ол курдук холобура оҕо төрөөһүнүн сиэрин-туомун ылан көрөр буоллахха, аан бастаан дьахтар төрүүрүттэн саҕалааннар дьэ бу ас аһы кытта сибээстииллэр. Ол курдук кыайан дьахтар үчүгэйдик төрөөмөөрү гыннаҕына сырсыы күөс диэни ыланнар буһара уураллар. Ол аата бу күөс буһар кэмигэр түргэнник кини бэйэтэ били этэргэ дылы эмиэ бэйэтэ субстанциятын ыытан бу дьахтар төрүүрүгэр көмөлөһөрүгэр диэннэр бу сырсыы күөс уураллар, онтон оҕо төрөөтө даҕаны ыланнар дьэ бу манна анаан турар, оттон үксүтүгэр оттон били этэргэ дылы баай ыаллары ылан көрөр буоллахпыт дии. Аһа ол бу өлөрбүт сүөһүлэрин ноортон ураты иһиттэн бүтүннүүтүн барытын быспакка, хайаабакка улахан иһиккэ ыланнар олоччу үттү буһаран бараннар дьэ улахан кытахха хоторон уураллар. Тоҕо ноору буһарбаттар диэ тоҕо диэтэр бу ноорго сылгыга да буоллун это вовсе бу ноорго куһаҕан били тыын куһаҕан ол бытыл куһаҕан ол бу барыта иҥэр диэн этэллэр син. Ол курдук бу сыл бу анаан өлөрүллүбүт холобура сүөһү иһиттэн кыракыйдыы маннык бытархай торомостору ыланнар уоттарыгар кыһыл чоххо ыланнар уураннар эмиэ буруо таһаараллар. Ол эбэтэр бу маннык гыналлар дии. Ол аата аан бастакытынан бу. уот иччитин күндүлүүллэр. Ол аата бу саҥа киһи кэллэ, бу саҥа киһиэхэ олоҕо быйаҥнаах буоллун, элбэх сүөһүлээх-астаах буоллун диэн кини аатыттан биһиги эйиэхэ бу бэлэх-туһах биэрэбит диэн. Онтон иккиһэ диэн бу сыт таһаараннар кинилэр аны Айыыһыт Хотуҥҥа бу биһиги эмиэ били бэйэлэрин баҕа санааларын, үтүө санааларын, махталларын бу тиэрдэллэр. Аны туран бу оҕо төрөөбүтүн кэнниттэн үс күнү быһа бу дьиэ иһигэр Айыыһыт Хотун баар буолар дииллэр. Бу ким бириэмэ ким да улаханнык саҥарыы, улаханнык оннооҕор улаханнык ытырдар, сөтөллөр көҥүллэммэт диэн этэллэр. Тоҕо диэтэр ылан өһүргэнэн үргэн баран хааллаҕына, бу кэлин бу Айыыһыт Хотун бу ыалга оҕо кутун ыыппат. Ол курдук үс хонон баран Айыыһыты атаарыы сиэрин-туомун толороллор. Бу манна аан бастаан дьэ били саламаат, арыылаах саламаат буһар. Бу саламаат бу итэҕэли кытта сибээстээх бэлэххэ-туһахха бэриллэр сүрүн бу кымыстан ураты үрүҥ астан били салгыы эмиэ биир иккис туохпут сүрүн аспыт буолар. Уопсайынан саламаат бары билэбит, оттон саха киһитэ сөбүлээбэт киһи диэн суоҕа буолуо. Олус үчүгэй амтаннаах, иҥэмтэлээх. Бу туһунан холобура саха дойдутугар кэлбит били бастакы учуонайдар путешественниктар буолла айанньыттар ылан ини олус диэн сөҕөн махтайан суруйаллар. Ол курдук 19 үйэ ортотугар Александр Федорович Миддендорф диэн академик экспедициянан кэлэ сылдьааран бу Саха сирин аһын-үөлүн эмиэ туһунан суруйан хаалларбыта. Дьэ ол онно кини туох диэн суруйар Это божественная пища саламат диэн олус диэн бу услада для души и тела диэн просто олохтук били этэргэ дылы наһаа сөбүлээн сөҕөн суруйар. Аны туһунан бу саламааты эмиэ божественная пища богов диэн Вацлав Серошевский эмиэ Якуты диэн кинигэтигэр эмиэ суруйар. Аны маны таһынан бу кинилэр бу сахалыы сахалар астарын бу Били этэ эмиһин дии бу сыатын, арыытын, бүтүннүүтүн барытын улаханнык ол доруобуйаҕа оттон дьиҥэр ылан көрөр медицина өттүттэн көрөр буоллахха сыар улахан туохтааны били Туһана аҕалбат суох курдук гынан баран бу биһиэхэ тымныы сиргэ олорор дьоҥҥо дии саамай бу эмис, эт, эмис бу балык, араас бу арыылаах аас бүтүннүүтэ биһиэхэ, биһиги организммытыгар уже холобур оннук олохтонон хаалан хаалар. Ол иһин бу дьэ бу биһиги саамай күндү аһылыкпыт буоллахтара. Дьэ ол иһин ол өбүгэлэрбит айыыларыгар, иччилэригэр диэн анаан бу саамай күндү аһылыктар. Ол аата саамай күндү аһылык диэн бу үрүҥ ас, ол эбэтэр кымыс, аны туран саламаат. Онтон холобура ити билигин алаадьынан биһиги ордук бу сиэргэ-туомҥа Бу манна оруобуна туох ыйытыылар киирбиттэр. Аха. Сир иччитин төһө сир иччитин сөпкө хайдах аһаталларый диэн уонна ити алаадьыга кэлбиппитинэн бу учаастак түөрт муннугар алаадьы уураллар ол сөп дуо диэн Аһаа, ити уонна бу таас дьиэ олбуоругар онон-манан алаадьылар сытар буолаллар, бу таах бөх курдук, ону хайдах оннук аһатыы сөп дуо диэн. Аһа. Сөп, Так. ити боппуруостарга билигин алаадьыга киирбиччэ эппиэттээн кэбиһиэ. Аһа, ити сир иччитин туһунан эппитим быһыылаахтыбыт да, аан сир иччитэ, ол аата дойду иччитэ биһиги аан алахчын хотуммут. Бу эн аан алахчыҥҥа анаан салама ыйыырга дии арыылаах аһылыгы ылан бу уот оттон бараҥын ол эбэтэр саламааты дии саламаат арыытыттан ылан кыратык бу кыһыл чоххо кутаҥын сыт таһаарыахтааххын, буруо Буруо, таһаарыахтааххын. аһаа, бу Буруо, буруо сыт, нөҥүө буруо. үөһээ айыыларга тиийэр диэн өйдөбүллээх. Аха. Онтон ити алаадьы. Алаадьы уопсайынан тоҕо бу итэҕэли кытта сибээстээх сиэр-туом аһылыга буолан кэлбит эппитим курдук, эн айыылары иччилэртэн тугу эмит көрдөһөр, ааттаһар буоллаххына, эн кинилэргэ арыылаах аһы биэриэхтээххин. Онтон алаадьы туоҕуй? Алаадьы кини арыыга буһар дии. Аны үрүҥ астан үүттэн. Ол иһин буолла бу хас даҕаны били күндү астар буоланнар. Бу алаадьы постепенно ылан бу сиэр-туом аһылыга буолан хаалар. Аны алаадьыны хайдах биэрэллэрий? Ити билигин ыламмыт туох да билимээн тааһынан иэн кытта олох бугул курдук чохчолонон турар игин буолаллар дии. Отой дьиҥэр саха былыргыта диэн буолуксанан аһылыгы сиргэ тамныыр, отой дьиҥэр олох улахан аньыы буоллаа дии. Бу эппитим курдук аһылык кини ордук хата бу алаадьыҥ бу айыы аһылыга буоллаа дии. Аны бу айыы аһылыгын ылан сиргэ-уокка мээн ылан тамнаан кээһэр бу били сиэр майгы да өртүнэн көрдөххө улахантан эппиэттэспэт буоллаҕа дьэ. Онтон алаадьыттан дьэ ордук холобура айаҥҥа айанньыттарга дьэ бу ыһыккынан алаадьын өрөһөлөнөн иҥин сытар буолаллар дьэ аха. Ону алаадьыны дьэ хайдах гыналлар этэй диэһисэ. Бу алаадьыларыттан эбэтэр лэппиэскэлэриттэн кыратык арыылаан баран эбэһээт эмиэ арыылаах буолуохтаах кып-кыратык ыланнар быһа тутаннар ыланнар мас төрдүтүгэр эбэтэр чо олбуор даҕаны кытыыларыгар буоллун ыланнар оннук кыраны кыра тоорохой тоҕо кыра тоорохой диэн биир өттүнэн эппитим курдук айыыһын мээн ылан сиргэ ылан тамнаан кээһи ухтаххын иккиһинэн эн бу кып-кыракынан тоорохой ылан быспыты бу үөн-көйүүр да кини кэлэн бу ылан сиэхтэрин сөп, чыычаахтар, бу моҕотойдор, бу уппулахан алаадьыны холобура баллаччы тутан олорон сиэбэт ээ моҕотой онто бу кып-кыракый гынан был ылан бырахпыт буоллаххына даже такие көннөрүтэ ойуурга да сылдьарын көрдөҕүнэ эн ол бырахпыккын кэлэн ханна эрэ точугастаах моҕотой баар ол сүүрэн кэлэн ону ылан ол сии олорор буолааччылар. Ол аата бу кинилэр нөҥүө бу эн бу иччилэргэ дуу эбэтэр бу айыыларга дуу анаан дурдаҕа санаан тураҥҥын уурбутуҥ ол аата бу үөн-көйүүр, кыыл-сүөл өттүнэн кинилэргэ тиксэр диэн. Ол иһин холобура бэйэтинэн ылан баллаччылан бырахпакка хайа баҕарар аһылыгы сиргэ бу анаан бу иччилэргэ биэрэр буоллахтарына былыр кыра гынаннар тоһута тутан ылан уураллар этэ. Аны Бу учаастак түөрт муннугар Аха, вот олбуор онто холобура ити олбуор иһигэр алаадьы уураһын дьэн ити кэлин холобура уларыйан тэлэрийэн кэлбит. Билигин холобура үгэс быһыытынан ити туом курдук буолан хаалбыт буоллаҕа дьэ. Оттон Да били этэргэ дылы эһигинник гыныа уохтааххыт, маннык гыныа уохтааххыт, инник гынаргыт сыыһа, маннык гынаргыт сыыһа диэн этиллэр эмиэ хайда эрэ табыллыбат курдук оттон киһи оттон бэйэтин ис сүрэҕиттэн уопсайынан бу айыылартан иччилэртэн көрдөһөр буоллаххына дии бу сахаларга эрэ буолбатах бары омуктарга барыларыгар дии эн бэйэҥ ис сүрэххиттэн баҕаран тураҥҥын көрдөһөр, ааттаһар, тугу эрэ бэйэҥ ботугураан саҥарар буоллаххына, дьэ, оччоҕуна холобура ылан тиийэр. Ол гынан баран иһин биир киһи били этэргэ дылы каноннары тутуһуохтаах буоллаа дии. Ол курдук маны ити боппуруос көрөн аастым дьэ, күөлгэ оччоҕо үрүҥ аһы кутабыт диэн. Ол курдук холобура былыргылар күөлгэ үрүҥ аһы куталлар этэ. Ити биһиэхэ төрүт былыргы бэйэбит төрүттэрбититтэн соҕуруу олохтоох тюрк, монгол норуоттарыгар кытта ол оннук итэҕэл баар. Ол биһиэхэ тиийэн кэлбит биһиги төрүт үгэспит буолар. Тоҕо диэтэр бу үрүҥ аһы ылаҥҥын ууга куттаххына, бу ууга суураллан кини бэйэтигэр иҥэринэн бу уу иччитигэр эбэ хотуҥҥа тиийэр диэн. Сөп. Валерий Егорович баар дуу? Валерий Егорович баар аһа көстөр. Аһа. Салгыы бу Наталья кэпсээбитигэр тугу эбэн этиэ этигитий? Холбоннугут дуу? Так, Валерий Егорович пока киириэҕэр дылы ити Өссө саҥа боппуруос баар да эбэтэр салгыы бара турабыт дуу? Отуча алаадьыны уонна өрүскэ кутулларын ыйыппыттар дии. Салгыы баран иһиэххэ. Аача, сөп. Валерий Егорович киириэҕэ салгыы баран иһиэххэ. Ол курдук салгыы урууга киирэбит дии. Хата бу уруу диэн отто бу киһи оттон билэтэргэ дылы Саамыйтан Дорообо, Валерий Егорович Сатаан киирбэккэ олорбутум. Иһиллэр үтүө күнүнэн Валерий Егорович. Салгыы бу үрүҥ аска дьоннор бу ыйыттылар бу ыһыах аһын дии бу кулун кымыһа, кымыс көөнньөрөөһүнэ бу туһунан тугу эмит эбэн этиэҥ буоллар. Кэпсиибин да кыратык. Аха кэпсээ. Так ити кулун кымыһа, ыһыах кымыһа игин диэҥэ хаһан эрэ статья суруйа сылдьыбытым, онтон быстах-остох кырата кэпсээтэххэ, онно тиэм балар. Олох былыргы түүрдэр саҕаттан баар кымыс ыһыыта. Итиннэ бана холоро мин былыргы түүр тылдьытыгар булан ылбытым. Үрүҥ көпүк туох диэн этэй чачах диэбит курдук тыл баар этэ. Ону маны тылбаастаатахха үрүҥ диэни үрүҥ диэн тылбаастанар, көпүк диэни көбүөр. Сахалыыта көбүөр диэн тыл баар дии үрүҥ ас. Уонна чачах диэн ыһыах диэн. Уонна бу үрүҥ көбүөрү ыһабын диэбит курдук тылбаастанар. Ити, аны бу тоҕо ити үрүҥ көбүөрү ыһалларый диэни токкуйдаан көрбүтүм. Онно ити кимиэхэ Пекарскай Эдуард Карлович сахатын тылдьытыгар баар. Онтото ол көбүөр диэн тылын булана кини буна туох диир хайахха тэҥиир. Сравните со словом хайах диэбит курдук. Онто ол хайах диэн тылбытын көрөбүт, салгыы баран иһэбит. Онто бу ол хайахпыт буоллаҕына Чухонское масло диэн суруллаһар. Эбэтэр буну Чохоонускай арыы диэн. Ити сылдьар бу чохоон. Чохооммут хэппэ. Отакас ол чухонское масло диэн. Ол чухоннарбыт диэн кимнээх диэн көрбүппүт олохтоно Карелия диэки эбит онтугабыт хэппэ. Пашохонское масло диэн былыргы кареллар оҥорор арыылар эбит хэппэ. Аны ити чохооммут нууччаттан киирии тыл. Онтон дьиҥнээх уу сахалыы этиллиитэ көбүөр диэн буолан тахсар. Хайах диэн буолан тахсар. Ати ол хайах диэн тылбыт былыргы тюркскай тыл. Олорор билиҥҥи казахтар эмиэ хаймах дииллэр. Онтуктара ол сүөгэй. Сибиэһэй сүөгэйи хаймах дииллэр. Ити хайах дии. Итинник дьэ. Аты кымыс иһиитигэр киирдэххэ маннык баар. Бастаан сахалар ыал ыалынан туспа бастакы кулунчуктара төрүүрүн хаҕана туҥуй биэ диэн баар. Ол аата быллана аан бастаан төрүүр эдэр биэ. Туҥуй. Ол туҥуй биэ кымыһын аан бастаан төрүүрүгэр олону бэлиэтииллэр. Бу туҥуй биэлэр төрөөбүттэриттэн ол онтон кымыс астааннар кулун кымыһа диэн оҥороллор. Онтуктара буолана сэмэй туох буолар сиэр-туом. Улаханнык дьоннору ыҥырбаттар, чугастааҕы ыалларын ыҥырыахтарын сөп уонна бэйэлэрин истэригэр оҥороллор. Алгысчыты ыҥырбаттар. Бэйэлэрин ол хаһаайын бэйэтэ уот оттон, ол уотун аһатан, ол онно кымыһын кута-кута ботугураан ол айыылартан ол короче көрдөһөр, бэйэтин дьиэтээҕи тугун көрдөһөр, дьолун-соргутун диэбит курдук. Уонна ол сылгы төрдүн көрдөһөр. Итиирдик кыратык иһээһин буолар кулун кымыһа. Ол онно ол тугар уот оттон баран ол онно кыра-кыратык ол били кымыһыттан ботугураан хаҥара-хаҥара кутар уонна буонна өссө бэйэтин тула эргийэр диэннээх. Ону умнан кассыппын бэйэтин тула эргийэригэр ол күн хоту эргийэрэ тутуу, күнү утары эргийэрэ тутуу диэн онтутун кыратык умнубуппун. Үстэ эргийэн баран ол кымыһын кута-кута оннук алгыыр диэн. Ити кулун кымыһа ити Бүлүү диэкилэр ону балана кымыс үрдэ дииллэр. Ити ити олох былыргы туоҕа сиэр-туом. Тоҕо эми казахтары хасыһа Это сылгы культа диэн казахтарга баар дуо диэн үчүгэй баайы статья баар этэ эми үлэ. Ол киһи былланы ким эрэ Абаев диэн автор. Ол киһи этэр былыр казахтарга бастакы кулуннар төрөөтөхтөрө кулун мурунчук диэн бырааһынньыктаахтар этэ диир. Ити кулун мурунчук. Ол мурун диэнтэн тахсар. Ол били кулунчуктарын туталлар муруннарыттан байталыыллар. Уонна онно эмиэ кымыс ыһаллар диэннээх этэ. Онон ити кулун кымыһа уонна ол казахтар кинилэрэ кулун мурунчуктара оруобуна сөп түбэһэллэр эбит. Ол былыргы саха сиэри туома эбит. Онтон булана улуу тунах ыһыаҕа кэлэр. Оти онно булана Чурапчы кырдьаҕастара былыр били барыахтарын диэр Өндөрөй Саабыҥҥа отутус сыллар бүтүүлэригэр түүрдүүнү сыллар аҕаланыыларыгар кэпсээн хаалбыттара бар. Ол онно бырастыы гыныгар аан тыаһаата. Ити тоҕо кымыс үрдүн иһии диэни этэллэрин кыратык быһааран иссе. Итэҕэл быһыытынан бу кымыс аан бу ыһыахха анаан кымыс мунньан бу көннөрөр буолуохтара дии. Валера Валерий Егорович билиинте кымыс үрдүн туһунан кып-кыратык этэ этэ олоробун Бу кымыс көөнньөрөн бараннар, дьэ бу кымыс үрдүтүн аан бастаан бу кымыс оҥорбут ыһыах ыһыахтаах киһи. үрдүкү айыыларга анаан аныахтаах. Ол иһин бу кымыс үрдүн иһии диэн ааттыыллар. Аны бу кымыс үрдүн кулун кымыһын кэмигэр бу ытык сылгыны ылан аҕалан баран ол үрдүтүгэр ыланнар бу алгысчыт эбэтэр айыы ойууна бу кымыс үрдүттэн баһан туран бу үрдүкү айыыларга аныыр. Аны көөнньөрүллэ турар бастакы кымыстан ким даҕаны итиэ суохтаах диэн. Ол эбэтэр бу кымыс үрдүтэ үрдүк айыыларга. Онтон биир эмит киһи кэлэн күүһүнэн дуу, тугунан дуу бу дьон холобура көөнньөрөн турар кымыстарын үрдүн улаата аан бастакыннан истэҕинэ бастатан туран кымыс көөнньөрбүт дьон туох баар олохторо бүтүннүүтэр быйаҥнара барыта ыһыллан алдьанан кэлин дьадайыахтарын, өлүөхтэрин, сүтүөхтэрин сөп. Онтон бу былдьаан, алдьатан, бу кымыс үрдүн айыылар оннуларыгар аан бастаан бэйэтэ кэлэн испит киһи олох улахан сэттээх дьыаланы оҥорор буоллаа дии. Инньэ гынан эмиэ бу куһаҕан сэтэ киниэхэ эмиэ бэйэтигэр төннөн кэлэн эмиэ туох да инники бэйэтин да дьоннооҕу кэнники көлүөнэ ыччаттарыгар тиийэ бүтүннүүтэ барыта туораһытыллар. Ол иһин холобура бу кымыс үрдүн иһиитигэр диэн анаан олус улахан суолталаах Валерий Егорович Ага. Валерий Егорович. Алло, иһиллэр да? Иһиллэр Валерий Егорович. Ага, так. Ити туохха кулун кымыһар кэлбиппит Кулун кымыһын эттибит, улуу тунахха кэллибит. Туох Чурапчы кырдьаҕастара кэпсээбиттэригэр баар этэ. Ол онно былана былыргы сахалар үс улуу тунахтаахтар диэн. Бастакы улуу тунах сайылыкка тахсыах иннигэр кымыһы мунньааһын, иккис улуу тунах, ортоку улуу тунах сайылыкка тахсан баран кымыс иһиитэ, онтон үһүс улуу тунах окко киириэх арыый аҕай иннинэ диэн эптэ. Онон балана сахалар итинник үс, үс туохха түһүмэх хараараллар эбит. Ити мин токкуйдаабытым эти тоҕо итиннигий диэн. Онтуган балана былыргы сахалар били ый халандаарынан туохтулар сирдэтэллэр туохтарыгар сиэрдэригэр туомнарыгар онон булан ти бастакы ол улуу тунахтара ыам ыйыгар түбэһэр буолуохтаах иккистэрэ буллана бэс ыйа үсүһэ буллаҕына от ыйа быһыылаах онто те хаһан окко киирэллэрий диэним диэммит эмиэ дьээбэ баай боппуруос сахаларга ine булана холоро туох диэн бар сар кутуругун саҕа буолуута диэннээхтэр от мас хагдарыйан сар кутуруга ити элиэ кутуруга эптэ ол элиэ кутуруган курдук саһар саһардаҕына биирдэ сахалар окко киирэллэр диэн ол ата күһүрү буоллаа дьэ эптэ онон быланы дьэ сайыны быһа курдук булан тахсар эптэ үс улуутунаахтара аны туран дьинне холоро ол ыһыахтарыгар хайдах эргийэллэрий диэҥҥэ былана эмиэ туох диэн баар былыр сахалар туох диэн Кымыһы кымыһы аан бастаан кырдьаҕас киһиэхэ туттараллар, ол баайыттан дьадаҥыттан тутулуга суох диэн. Онтуктарыгар буоллаҕына ол киһиэхэ иһэрдибиттэрин кэнниттэн ол кырдьаҕас киһи сэттэ кырдьаҕас кэккэлэһэ олороллор. Ол онно бэйэтиттэн уҥа диэки олорор киһиэхэ ол кымыһын биэрэр диэн. Онтугата эмиэ кымыс үрдүн иһэн баран, онно салгыы эмиэ бэйэтиттэн уҥа диэки олорор киһиэхэ туттарар диэн. Итини өйдөөн көрүҥ эрэ, кэтэҕэриин уонна бастыҥ ороҥҥо олорор кырдьаҕастарга итинник эргитэн кымыһы иһэрдэллэр. Ол иһэрдэллэригэр холоро хас биирдии киһиэхэ туттарыахтарын иннигэр ол кымыстарын толорон иһэллэр. Быһаҕаһы биэрбэттэр. Хэпкэп кыратык толороллор символически уонна салгыы атын киһиэхэ биэрэллэр. Ол киһиэхэ эмиэ кыратык толорон биэрэмэ салгыы биэрэллэр. Онтуктара ити уҥа өттүнэн эргийэр буоллахтарына итинтигэбит сахалар илин көрөн олороллор күн, күн тахсыытын. Оччоҕуна эргиирэ күнү утары эптэ эбэтэр күнү көрсө буолан тахсар. Өйдөөн көрөҕүт да? Это против часовой стрелки курдук буолан тахсар. Ол чорооннорун эргийиитэ хэттэ киһиэхэ. Ол кэнниттэн дьэ атын туохха ураһа таһыгар олорор мунньустубут төбүрүөннэн олорор дьоннорго эр дьоннор туспа олороллор, дьахталлар туспа олороллор. Олорго уже кымыһы судургутук иһэрдэллэр диэн. Аата бу үс киһиэхэ ритуально сиэр-туом сэттэ киһиэхэ кырдьаҕаска айах тутан бараннар, онтон боростуой дьоннорго уже онно көннөрү боростуойдук иһээн барар диэн. Ити былыргы сахалар сиэрдэригэр тоннарыгар баар. Тэ уонна өссө тугу этиэххэ эбит туохха кулун кымыһыгар иҥиэр үрүҥ тунах ыһыаҕын туһугар Баарын Наталья Кристиановна били туохха ас тугар сиэр-туом туттулларыгар эппитэ дии били туох диэн сахалар былыр били сылгы ойоҕоһун уураллар этэ игин диэн бах таҥарагын туһан наһаа үчүгэй эппитэ. Итиннэ эмиэ холоро баар дии Болугур айыытын туһунан ити былыргы сахалар кэпсээннэригэр ол онно эмиэ Болугу ким Омуоруйа баай кыыһыгар киэһэ аайы уонна сарсыарда аайы ол тугар кини сытар биллирик оронун туһунан ас тардан туруорара диэн. Онтугутугар кини буолан чороонноох кымыһы туруорар диэн уонна түөрт сылгы ойоҕоһун уурар диэн. Түөрт сылгы ойоҕоһо. Ити буолана эми ритуальнай ас буолар, былыргы сиэр-туомаһа. Онтутун бана былыргы ти археологтар дьоннору биле хаһан көмүүлэригэр олонно былыргы көмүүлэргэ кытта баар буолар эбит. Ити кытыйа иһит уонна ол иһигэр бile сылгы ойоҕосторо ууруллубут уҥуохтара. Ити иһдьэр былыргы хахалар туохтара. Сирдэрэ томнара. Онон ти ыһыахха даҕаны туттуллар уонна киһини көмүүгэ даҕаны туттуллар. Сылгы туга. Ойоҕосторун иһин биэрээһинэ. Итирдик итирдик Андрей Егорович, уруу ыһыахтарыгар тиийэн кэлбиппит, уруу малааһына. А, урууга дьэ. Ити урууга уруу малааһыныгар Чэ, эттэххэ ити уруунун улаханнык туохтаабатаҕа ма, хаһыспатаҕа? Мин билигин салгаан салгаан кэбиһим дии Валерий Егорович. Онтон туга эмит эбиэҥ буолла, туга эмит умнан кэбистэхпинэ. Ол курдук оттон били уруу малааһынын тэрийэргэ былыргы баайдар оттон олох улахан дьэ ыһыах курдук улахан дьэ бырааһынньык тэрийэр буоллахтара дии. Улуу баайдар 30 күннээх уруу малааһынын кытта ыыталлар эбит этэ диэн бу былыргы кэпсээннэргэ, сэһэннэргэ ахтыллан ааһыллар. Дьэ бу манна анаан олох үөрүнэн ынаҕы, үөрүнэн сылгыны ыланнар анаан-минээн өлөрөллөр. Тоҕо диэтэр бу уруу малааһынын аан бастакы били этэргэ дылы сыала-соруга дьэ мустубут дьону Олох тоото хаана аһатыахха наада, аны ыһыахха кэлбит бары дьоннорго ылан бу хаалбыт астан эттэр бүтүннүүлэригэр барыларыгар күөх окко суулааннар ыһык гынаннар биэрэллэр. Ол эбэтэр бу төһөннөн элбэх киһини тоторон аһатаҕын, төһөннөн элбэх киһини эн аһылыгынан күндүлүүгүн, ол аата оччонон элбэх бу маан бастатан туран кыыстаах уолга саҥа ыал буолбут дьоҥҥо дии кинилэр олохторо байылыат буолар. Маны таһынан уруу малааһынын ыспыт кыыс ийэлээх аҕата эмиэ бу баайдара-дуоллара хас да бүк төгүл эбиллэн эргийэн кэлэр дьон. Ол иһин бу сыала-соруга элбэх киһини элбэхтик тоторо аһааһын диэн. Уруу малааһынын биир билим сиэри-туому кытта сибээстээх сүрүн аһынан буолар сылгы төбөтө. Бу сылгы төбөтүн бүтүннүүтүн олоччу буһаран баран хаанынан ыланнар маннык эрийэн кэбиһэллэр уонна балаҕан иһигэр саамай көстөр бу биллирик орон аттыгар сандалыга ыланнар ууран кэбиһэллэр. Бу тоҕо маннык гыналлар эбит, тоҕо диэтэр бу да билэрбит курдук сахаларга сылгы биһиги ытык кыылбыт, онтон сылгы төбөтө, ол эбэтэр бу туох баар билэ бу кыыстаах уол инники олохторугар дьэ бу баар кэлиэхтээх дьол-соргу, баай-талым олох бүтүннүүтэ бу сылгы төбөтүгэр уонна кини хааныгар бу бүтүннүүтэ барыта били этэргэ эрийэн хайаан туруорар диэн сөп. Онтон бу сылгы төбөтүн уонна бу эриллибит хааны бу уруу малааһыныгар кэлбит саамай үрдүк били статустаах баай киһиэхэ дии ол эбэтэр аҕа уустарын баһылыгар дуу эбэтэр бүгүн кинээс дуу чэ бу эбэтэр саамай били ытыктыыр кырдьаас киһилэр дуу дьэ бу киһи аан бастаан кэлэн бу сылгы төбөтүттэн уонна хаһыныттан ылан боруобалаан сиир. Онтон дьэ кэлин бу сылгы төбөтүн бу кэритэ сылдьан урууга кэлбит дьон бүтүннүүтэ барыта амсайан сиэхтээх. Ол эбэтэр дьэ бу кинилэр бу сылгы төбөтүттэн сиэннэр кыыска уолга кинилэр дьоллоругар олохторугар олохторугар бэйэлэрин алгыстарын аатырдаллар. Бүтүннүүтүн барытын сиэн бараннар кэлин ыланнар ойуурга таһаараннар, холобура ытык мас буланнар, онно ыланнар ыйаан кэбиһэллэр. Аны кыыс уол били бастакы оронноругар диэн кинилэргэ анаан сүрэхтэрин быардарын холбуулларыгар диэн сылгы, ынах сүрэҕин уонна быарын ыланнар буһараннар ылан ууран кэбиһэллэр. Кыыстаах уол нөҥүө күнүгэр туран баран дьэ бу сүрэхтэн, быартан ыланнар сиэн бараннар дьэ дьиҥнээхтик дьэ бу сүрэхтэрин быардарын холбууллар диэн этэллэр. Аны бу чинчийээччилэрбит мунньан хаалларбыт матырыйааллартан ылан көрдөххө, уол даҕаны, кыыс даҕаны бу уруу малааһыныгар ыланнар кыттыһан тэбистэҥҥэ олороннор, ол былыр олорон ааспаттар эбит. Кыыһы кэлээтин кытта били сэргэни үс төгүл хаамтаран, балаҕан иһигэр били модьоҕун атыллаан киирэн уот оттон баран, уотун аһатан, күндүлэтэн баран бу кыыһыланнар киниэхэ анаан кийиит сэргэтэ, кийиит ураһата диэни туппуттарыгар онно ыланнар бу таҥастыын, саптыын туох баар түүлээх таҥастыын саптыын ыланнар олордон кээбиһэллэр. Дьэ бу манна кыыс бэйэтэ бу хас да күнү үс, үс күнтэн отон били бу тон били этэргэ дылы үс күн буолар онтон дьэ бу 30 да күн буолбут буоллаҕына бу кийиит ураһатын иһигэр кийиит кыыспыт таҥаһын сабын таҥнан баран олорор. Бу киниэхэ кэһии астынан аны дьиэҕэ эбэтэр бу уопсай малааһыҥҥа олорор холобура уол кэһиитин ыытар улаата кэргэн тахсыахтаах уола астар хас биирдии астан ылан бу диэн кини аатыттан бу ураһаҕа олорор кыыска бараннар аһаталлар аны уол эмиэ онно тэбистэҥҥэ олорон аһаспат кини бу аһыы олорор дьоннорго тэҥинэ олорор өссө бэйэтин бэргэһэлээх олоруохтаҕына бэргэһэтин эмиэ устуох суохтаах дьэ бу маннык хас биирдии холобура сиэр били сиэр туому кытта сибээстээх хас биирдии действиелара буоллаҕа диэн нууччалыы эттэххэ барыта эмиэ бэйэтэ дириҥ силистээх дириҥ мутуктаах ол курдук холобура бэйэлэрин инники дьоллорун быһа көрөн быһа этэн быһа сиэн кээспэтиннэр диэннэр бу уруу малааһыныгар уоллаах кыыс кыттыбат эбит былыр. Вот. Ха, интэриэһинэйдии. Махтал, Наталья Ксенофонтовна. Валерий Егорович арахсан хаалла быһыылаах да? Валерий Егорович аха Барды, барды. Таргыт, аха. Тугу эмит эбэҕит да өссө? Так, итиннэ тугу этиэххэ. Ити Платон Алексеевич Слепцов уруу туһунан наһаа үчүгэй дии. Ол онно ити Валерий Егорович ити туоҕун хайыы. Аха, туох эрэ мэһэйдэһэр быһыылаах сибээскитигэр. Туох тахсарый? А? Нормально. Иккис ким эрэ холбоон олорор быһыылаах, ол иһин ити фонии гынар. Э, телефоммут кыччатыахпыт Мен кимҥэ холбоон турар? Аха. Иһиллэр да? Агина уруу уруу туһунан этэргэ туох диэн барый? Бастаан ити туохтуулларыгар сиэр-туом оҥороллоругар уокка кыһыл саһыл хайатын ыраатарын буолуо дии? Сыырата кыччатан биэрин. Кыччатан диэн. Аха. Телефону кыччат. А кыһыл кыһыл саһылы уокка ыйыыллар диэн баар. Уонна те эттэ диэх олар Наталья Александровна били уруу ураһатын туруораллар диэн. Итини өйдөөн кэллим. Былыргы сахалар чэчир анньалларыгар онно булана Бастаан үс хатыҥы төбөлөрүн били күөх лабааларын хаалларан бараннар ону төбөлөрүн баайталыыллар уонна ачаахтыы ураһа курдук туруораллар диэн. Уонна ол анныгар үрүҥ аас тэллэҕи тэлгээн бараннар ол онно кымыстаах иһиттэрин туруораллар диэн. Бу аамай былыргы чэчир көрүҥэ буолар. Ити Ходяковка эмиэ этиллэр. Верхоянский дворниктинигэр баар Тыастаах баайы да? Аха. Аха, туора мэһэйдэр бааллар эбит. Сөп, махтал. Аха. А, телефоммун туохпун дараран кэйэхэ дии. Вот ити биир туоххутун арааран кэбиһиҥ. Мин холой иккини холбоон турар буолаа. Үчүгэй буолла истэбит. Аха, салгыы. Аха, иккинэр тэҥҥэ холбоон турар параллельно. Оланы ити хаамай былыргы чэчир формата ити сылдьар хэптэ. Үс хатыҥ төбөтүн баайталаан бараннар, ону ачаахтыы туруоран баран, олунна аас тэллэх тэллийэн баран, онно кымыстарын туруораллар диэн. Ити били туох ити туох чэчир былыргы формата ураһа били уруу ураһатыгар эмиэ киирэ сылдьар эбитэ. Онон былати ыал буолууга сахалар туох уйгуну быйаҥы тардыыларыгар, дойду иччитигэр ас биэриилэригэр барыларыгар ити символиката киирэ сылдьар. Моҕол ураһа былыргы формата ити сылдьар дии саныыбын мин. Итинник. Уонна өссө ити күтүөттээһин туһун наһаа үчүгэйдик эттэ. Эптэ былыр ол сахаларга кийииттээһин уонна күтүөттээһин диэн баар. Онон ити эдэрдэр баттахтарын көрдөрүү уһуктаахтар, оннук били туохтарын сабыылаах буолуохтаахтар, амнах диэн таҥаһынан. Эптэ онон били туохха уруу уруу кэмигэр ити барыта харыстаныы суолталаах. Эптэ холоро кийиит хайдах били ыалга дьонун эрин дьонугар киирэн кийииттиир даҕаны ол курдук кини холоро күтүөт былыргытыгар эмиэ оннук гынар диэннээх эмиэ баар сэһэн болоҕо эптэ күтүөттүүр диэн эптэ Хотя Эллэй бастаан Омоҕойго кэлэн били олорон баран онно үлэһит буолар, онтон кэлин ол Омоҕой кыыһын кэргэн ылар диэ. Олон туура ол кини эмиэ күтүөттээбит буолуон сөп. Онтугутугар эмиэ кини ол иһин биир ити кыыс холоро амнах диэн сирэй сабыылаах буолар. Онтугутун мэһэн абар былыргытыгар өссө эр киһиэхэ эмиэ туттулла сылдьыбыт буолуохтаах ити амнаҕа. Тоҕо диэҥҥин ол оннук сирэйдэрэ сабыылаах былыргы туохтар боотурдар тустарынан Огузскай эпоска кытта баар диэн суруйаллар. Ити огузтар диэн турактар. Азербайджандар, турактар, туркменнар. Олорго эмиэ сирэйдэрэ сабыылаах буолар үһү диэн этиллибит эмиэ ол оннук намек курдук эмиэ киирэн таххар диэн ити туохтар суруйаллар фольклористар. Оччоно ити мин итини эмиэ тоҕо ол оҕустар сирэйдэрэ хабыылааҕый диэн ити күтүөттээһин абыычайа ити ол туоҕа сылдьар быһалаах диибин. Отголосок былыргы абыычай туга. Ити ити. Онтон ти Салгыы, салгыы холобура сиэр киһи олоҕун кытта сибээстээх холобура сиэри-туому аһы кытта ылан көрөр буоллахпытына, оттон салгыы киһи өлүүтэ буолар буоллаа дии. Киһи өллөҕүнэ Ити биирдэ Ити ити Аха, кэпсээри Валерий Егорович, аха. Аха, холор ити амнаҕа ти урууга тохтууллар, хатта кэтэрдэллэр. Онтон ол кыыс ол амнаҕын сэттэ сыл кэтэрдиннэ, сорохтор хоруйларынан үс сыл кэтэрдин. Онтон сорох источникка булана это ол кийиит үйэтин тухары ол амнаҕын устубакка кэтэн кэтэ сылдьар диэннээхтэр этэ. Онтуктара тоҕо ол оннук этиллэрэ эмиэ син өйдөнөр. Былыргы кыргыттар сорохторо үйэлэрэ кылгас буолар. Эрдэ баҕайы бараллар, барахаттар. Ол иһин балана били эдэрдэригэр били көмүллэр буоланнар ол били сыбаайбаҕа кэппит ол амнахтарын эмиэ оннук дьэ кэтэннэр анараа дойдуга бараллар буоллаҕа дии. Биир кыыс оннук өлбүтүн туһунан үһүйээҥҥэ эмиэ баар этэ. Эрэ буола тойоно ол кыыһын сирэйин көрбөккө хаалбыт. Онно буланна туохтаабыт туос ураһа тугунан дьөлөҕөһүнэн быһаҕынан дьөлөнньөн баран ол уоран көрбүт уонна эппит ол киитим наһаа даҕаны кырыһыабай кыыс эбит диэбит ол били аннахтаах ыртаайы кыыһа онон даже кини сирэйин даҕаны көрбөккө тохтообут диэн баар Сэ, Валерий Егорович, салгыы аспытыгар көһүөххэ. Ордук баай киһи өллөҕүнэ дии, ото кыдьык бар билэрбит таһын биир билэр буоллахпыт дии, олус элбэх ынаҕы сүөһүнү ыланнар олороллор этэ. Бу маны сатаҕа быһыыта диэн ааттыыллар. Ол курдук хоолдьук аһылыга диэн ааттыыллар. Дьэ бу Киһи өлүүтүгэр анаан өлөрүллүбүт сүөһүнү холобура ыланнар сүгэннэн ылан иттээбэккэлэр сүһүөх-сүһүөх араараннар ол оннук буһараллар. Маны таһынан бу анаммыт бу киһи өлүүтүгэр диэн анаммыт холобура хоолдьук этин аҥаарын бу били поминки Григорьевич поминка диэн буоллаҕа дии ол онно сиилэр онтон бу сороҕун бу көмүүгэ мустан кэлбит дьоҥҥо эмиэ бүтүннүүтүгэр барыларыгар бу өлөрүллүбүт ити бүтүннүүтүн түҥэтэн ыыталлар ол курдук кинилэр бэйэлэригэр хаалларыа суохтаахтар Сөп, аны маны таһынан бу өлбүт киһиэхэ эбэһээтинэ хоруобугар ас ууран ыыталлар дии. Бу маны көҥсүү диэн ааттыыллар. Бу ас кини. Холобура, анараа дойду тиийэригэр эмиэ ол аата астаах сырыттын дьэн били эмиэ эппитим курдук ас иһинээҕи дууһата буоллаҕа дии иччитэ бу киһини кытта анараа дойдуга эмиэ тэҥҥэ көтөн барар дьэн өйдөбүлтэн. Онтон эмиэ аһылыгы кытта эмиэ биир улахан сибээстээх Валерий Егорович өссө бу көмүүнү кытта сибээстээх тугу эмит Итини эбэҕин уонна ити оруобун сөпкө баҕайытык эттиҥ. Мин өссө аспирант сылдьаммын дьиибэргээбитим ээ. Бу былыргы сахалар ыһыах ыһыылара саас уонна сайын оройугар дылы уонна киһини көмүүлэрэ эмиэ саас сибэкки таххыытыттан эмиэ ол сайын оройугар дылы ыыталлара бу тоҕо иккиэн бииргэ сөп түбэһэллэрий диэн. Ыһыах уонна киһини көмүү хэптэ. Интиэн акаасы олох былыргы сиэр-туом хэптэ уонна былыргы түүрдэргэ эмиэ баар хэптэ. Онон бу, бу иккиэн били нууччалыы эттэххэ генетическая связь диэбит курдуктар хэптэ. Олох быстыспат сибээстээхтэр. Олоро бу Омуоруйа баай уонна Болугур айыытын туһунан үһүйээннэргэ ити Аммаларга баар. Ити сүрэхтээһин буолла 19 үйэ хааланыыта. 19 үйэ хааланыыта даже хэптэ. Итиннэ буланы холоро этиллэр хэптэ. Омуоруйа баай туоха бile отторо хоччу үүммэккэ Аммаҕа от сии тахсан баран кыһын өлбүтэ үһү диэн. Кыһын эптэ. Ону дойдутугар Сотуруулаахха оҕуһунан тиийэн киллэрэн бараннар ампаарга сытыарбыттар харайан. Уонна улуу тунах кэнниттэн сайылыкка тахсан бараннар ыһыахтарын ыһан бараннар биирдэ көмпүттэр диэн. Өйдөөн көрөҕүт да, улуу тунах кэмигэр сайылыкка таххан баран ыһыах кымыстарын ыһыахтарын ыһан бараннар биирдэ көмпүттэр. Ол онно булгунньах үрдүгэр уолаттары хоруобун таһааран бараннар ииҥҥэ түһүрүөхтэрин иннигэр бастаан туруору турурбуттар. Онуоха Омуоруйа баай хаҥас хараҕын ириличчи көрөн таһаарбыта үһү диэн. Ити олох былыргы обычай туохтара сылдьаллар хэптэ били туохтара ахтыылара хэптэ нууччалар эттэххэ отголос диэн хэптэ. Ону мин токкуйдаабытым хадьы тоҕо хэптэ кыһын өлбүт киһини сайын улуу тунах аҕана көмтүлэр өссө ол хаҥас хараҕын арыйтаран көрдөрдүлэр диэн. Онтон оказывается Египеттэргэ баар ол хэптэ. Харахтарын, айахтарын иһин кыратык аппатын көрдөрөллөр эбит хэптэ. Били мумияларын оҥорон бараннар ол мумиялары көрүөхтэрин иннигэр. Ол аата былыргы сахаларга мумиялааһын обучайа баар хэптэ. Итинник. Онон балана ити олох түҥ былыргы уонна ити ол онно ити тардыллар астара эмиэ оруобуна итинник хэптэ. Эмиэ сөп түбэһэллэр барыта сылгы ас буолар, кымыс ас буолар хэптэ. Уонна буолана итиннэ өссө биири этиэхпин баҕарабын. Ый халандаарынан ыыталлар биллэн турар. Ол онтуктарыгар ый саҥатыттан үс үс саҥатыттан хаҕалааннар оруобуна ый туолуор дылы ыытыллар ити обычайдара ити кымыс иһиитэ онтон иккис аҥаарыгар бу ый бүгүн оруобуна бүгүн ыйбыт туолан турар күнэ хэптэ 15 чыалата бүгүн бу кэнниттэн барар уже ый эргэтэ барар ол эргэтэ барыытыгар итиннэ уже былыргы били киһини көмүү хэптэ хаан ыһыах сирдэрэ туомнара ыытыллаллар Вот как раз были погребальные обрядтара олонно барар. Ол били кырдьаҕас киһиэхэ кымыс туттарыылара эптэ. Уонна били оруобуна туохтур көмөр сиэрдэрэ туомнара ол иккис аҥаарыгар барар. Онон ти оруобуна бу тугар былыргы ый ый халандаарыгар билиҥҥи бу бүгүҥҥү туохпут күммүт оруобуна сөп түбэһэн турар. Этигирдик. Уонна ти туохха сахалар били туохха ыһыах кэмигэр сылгы сүүрдүүлэригин баарбат этэ. Арааһынай туохтары оҥороллор диэ били нууччалыы состязание диэ да. Күрэхтэри. Барыта тризна дии хэптэ. Былыргы түүрдэргэ ол эмиэ баар хэптэ. Киһилэрин көмөн бар сылгы сүүрдэллэр диэ хэптэ. Ол ол туохтаабыт ол киһилэрин көмпүт кургааннарын тула сылгыларын сүүрдэллэр диэ. Ити сылдьар сахаларга хэптэ. Ол кымыс ыһыах сылгы бile хола ат сүүрдүүтэ суох буолбат дии хэптэ. Ол ити олох олох түҥ былыргы ол былыргы түүрдэрэ бу ити киирэ сылдьар хэптэ. Ити онон ти олох иккиэн быстыспат сибээстээхтэр. Пан холобура көмүү бүтүн ылан көрөр буоллахха, көмүү аһын холобура төрөөрү сылдьар дьахтар эбэтэр бу саҥа оҕоломмут дьахтар эмиэ бу көмүү аһылыгыттан олох аһыахуохтаах диэн тоопсуйанан аһылыгы кытта сибээстээх олус элбэх бобуулар бааллар. Ол курдук. Кыра оҕо сиэбэт астара да, эбэтэр кыыс оҕо кэргэн таххаары сылдьар, эбэтэр төрөөрү сылдьар дьахтар бу сиэбэт аһылыктара диэннэр бааллар. Маны таһынан онтон хас биирдии киһи эмиэ эмиэ киһини кытта сибээстээх араас элбэх аһылыгы кытта сибээстээх бит-билгэ да баар, араас үгэстэр да бааллар. Ол онтон холобура биир абыычайынан буолар, холобура булчуттары ылан көрөр буоллахха дии. Хас биирдии булчут бу ойуурга бултуу тахсыан иннигэр кини эмиэ бэйэтэ дьиэтин иһиттэн саҕалаан сиэр-туом оҥостон киирэн барар. Ол курдук оттон аан бастааҥҥыттан бу бултуу тахсарын, дьэ мин бултуу баран эрэбин, Билин диэн холобура кэпсээбэккэ ээтэ, дьэ бу тыаҕа тахсан эрэбин диэн аны араастаан хаҥыратан этиилэри тутталлар. Ол курдук холобура аһылыктарга эмиэ ханаратан этии туттуллар. Холобура эти кыһыл диэн ааттыыллар сэ. Улаата били эт иһин диэн буолбакка этэ кыһылбын да кыһыл буллахпына игин диэн ол оннук этэллэр. Аны туран бу булчут улахан булду бултаата даҕаны Эбэһээтинэ буо туох баар бар дьонун кини күндүлүөхтээх, барыларыгар түҥэтиэхтээх, барыларыгар бэрсиэхтээх диэн. Онтон дьэ бу улахан холобура эһэни игин өлөрбүт буоллаҕына туох баар чугастааҕы. Ото төһө да холобура былыргы сахалар алаас алааһынан ыраах-ырааҕынан олорбуттарын иһин тоҕо эрэ бу хас биирдии событие ким эрэ ыһыах ыһааһына буоллун дуу, оҕо төрөөһүнэ буоллун дуу, бу булчут тыаттан киирэн бу бултаах-алтаах байанайа бэрсэн киирбит буол хайдаа эрэ гынан холобура киһи барыта истэн кэбиһэр дии туох эрэ оннук түбүлэтэргэ туох баар сонунну маһабый аттыларыгар буола турарын бартын билэллэр дьэ ол курдук холобура булчут тыаттан таҕыста даҕаны туох баар чугастааҕы ыалларын түмэн дьэ бу кинилэргэ сиэр-туом аһылыга дии чалбараҥа эһи чалбараҥын хайыыр. Ол курдук туох баар мустубут олорор дьоннорго бүтүннүүлэригэр барытын дьэ бу эһэ эһэ иһин бүтүннүүтүн барытын холобура сыатын кытта буһараннар дьэ бу туох да сыалаах арыылаах хоп хойуу бу ас буһараллар. Дьэ бу мантан тула олорон эрээрэннэр, дьэ бу эһэ чалбараҥыттан ыланнар ылан аһыыллар. Аны бу эһэ чалбараҥар эр дьоннор эрэ кыттыахтаахтар, ол курдук оҕо даҕаны, дьахтар даҕаны, тем более саҥа төрөөбүт дуу, төрөөрү сылдьар дуу эбэтэр кэргэн таххара сылдьар кыыс бу маннык чалбараҥҥа кыттыбат. Бу чалбараҥ дьиҥ били эр дьоннорго эрэ анаммыт аһааһын сиэһин буолар. Вот аны салгыы эмиэ итинник араас атын били сирдэн туомҥа баран иһэр буоллахха, холобура туох дьаҥ быһылар. Ити ити этэн аһардыбыт быһылах дии үрдүкү айыыларга уонна бу үтүө санаалаах да иччилэргэ киһи сылгыны туттар дии. Тоҕо диэтэр бу сылгы кини үрдүкү халлааны үөһэ айыылары кытта сибээстээх ытык кыылбыт буолар. Онтон ойуун кыырарыгар дии бу аллараа абааһылары кытта сибээстээх бу били бэлэх туһах биэрээһин буоллаҕына бу манна эмиэ сылгыны буолбакка этэ били определеннай өҥнөөх оҕуһу биир-икки саастаах куунаны ыланнар тутталлар. Маны таһынан холобура абааһы ордук сөбүлээн хойдубут хааны маны маны таһынан бу хорук тымырдары игин олус сөбүлээн сиир, олус сөбүлээн ол онно били били иҥиэттэр буоллаҕа дии ол иһин бу холбуйуллубут холборо хойуу хааны ким даҕаны били айыы киһитэ сиэ суохтаах диэн аны туран бу тымырдары дии бу араас хорук тымырын ону ону барытын эмиэ кыыс дьахтар оҕо эмиэ сиэ суохтаах диэн тоҕо диэтэр бу абааһыга ананыллыбыт аһылык диэн өйдөбүл баар. Маны таһынан холобура ити эттим дии арыы дии арыы бу биһиги айыыларга иччилэргэ аан бастаан айах тутар саамай ытык аспыт буолар. Онтон ахтыйбыт арыы Улаат аһыйбыт, хайаабыт ахтыйбыт арыы, наоборот, абааһыларга ананар диэн сөп. Ол курдук холобура ойуунуҥ абааһыны ыҥыран холобур ылан тутуон ду хаайыан ду баҕарар буоллаҕына уот оттон баран хайыыр эбит Туой иһит баар дии, вот туой иһит үлтүркэйин ылан уокка уурар. Бу кытарбытын кэнниттэн ахтыйбыт арыыны ылан бу туой иһит үрдүгэр бу оскуолагар буоллаҕа дии ылан кутар. Дьоччоҕуна били сыттаҕастаҕына бу абааһыбыт бу сытыһа билэн бу манна дии тиийэн кэлэр. Онуоха ойуунун ылан бу абааһыны тутан ылар уонна дьэ били хаайан тутан ордук бу туой иһиккэ уопсайынан абааһыны аһаа куттата били куттанар уонна хаайыллар эбит бу бүтүн ол иһин ол оннук абааһыны тутан ыланнар туой иһит иһигэр абааһыны уган хаайан дөлүһүөн хатыытынан бүтүннүүтүнэн били саба сабан бүөлээн бараннар ойуурга түҥ ойуурга дьоннор көмөн хайаан кэбиһэллэр ол курдук холобура ахтыйбыт арыыны кэйээриҥҥэ кытта эмиэ тутталлар. Ол курдук кэйээриҥ диэн эмиэ туоҕуй да бу оттон былыр оттон хим биир дьон атааннаһыыта оттон баарахай буоллаҕа дии ол иһин дьэ абааһы көрөр киһилэригэр туох да олох өлөр өстөөхтөрүгэр ойууну ыҥыран кэйээрин диэни толоттороллор. Бу кэйээриҥҥэ анаан Уот оттон бараннар эмиэ дьэ бу өстөөхтөрүн санаан тураннар бу мас эмэгэти оҥороллор, уот аттыгар бу мас эмэгэти уураллар уонна бу аны бу эмэгэттэрин сытыйбыт эмэхтийбит мастан оҥоруохтаахтар сөп. Аны туран дьэ бу эмэгэт аттытыгар дьэ бу ахтыйбыт арыыларын ыланнар куталлар уонна дьэ бу эмиэ сүрдээх били туох этэ били суотан уустук туом буоллаачы ойуун эрэ кыайан оҥоро дьэ бу манна бу ойуун бу ахтыйбыт арыыны кута-кута бу сытынан дьэ бу киһиэхэ били куһаҕаны били кырыыһы тиэрдэр кэйээрин кэйээрин диэннэр үс төгүл хаҥара-хаҥаралар бу маны оҥороллор эбит сөп инньэ гынан бу ахтыйбыт арыы сыта куһаҕаны куһаҕан тыыны, куһаҕан тылы кытта сибээстээх. Онтон сибиэһэй, үрүҥ, үчүгэй бу астан бу сибиэһэйдии оҥоһуллубут арыы буруота, сыта кини үтүө санаалаах иччилэргэ уонна айыыларга ананар. Вот. Валерий Егорович салгыы итиннэ тугу эмит эбэн эттэххинэ? Так, итиннэ бу эһэ чалбараҥа уонна ыһыах ыһыыга эмиэ олоро иһин биир ыһыах чалбараҥа диэххэ сөп буолуо да. Иккиэн миһанабар сибээстээхтэр. Эһэ чалбараҥ диэн аһа. Итин итин хардыҥ диэ холура кыһыл эттиибит хэпте уонна бу эһэ чалбараҥа диэн этэллэр этэ онно дьахталлар кыттыбаттар этэ диэн мин итини ыһыаҕы кытта тэҥнээн көрүөхпүн баҕарабын. Тоҕо эрэ бу эһэ былыргы сахалар өбүгэлэрэ буолар уонна олонно киниэхэ сүгүрүйэллэр этэ диэни уонна бу сахалар ыһыах ыһаллар этэ айыыларга сүгүрүйэллэр этэ диэни кытта тэҥнээн көрбөттөр ээ учуонайдар эбитэ. Итини тэҥнээһин суох эбитэ. Дьигэр ити быстыспат сибээстээхтэр эбитэ. Олор бу эһэ чалбараҥар эбитэ тоҕо дьахталлар кыттыбаттарый, тоҕо дьахталлар эһэ этин сиэбэттэрий диэҥҥэ мин биири этэбин эбитэ. Омоҕой баай кыыһа Эллэй Боотурга кэргэн таххарыгар хааннаах эһэ тириитин бүрүнэн баран тахсыбыта диэн ити Эллэйадаҕа баар Ксенофонтовка эбитэ. Тоҕо кини хааннаах эһэ тириитин бүрүнэн баран кэргэн тахсыбытай эбитэ. Хаан диэн ити олох салҕаныыта буолла эбитэ. Кут-сүр өйдөбүлэ эбитэ. Ол аата кини былана бу омоҕой кыыһа бэйэтин буну төрүттэри эһэлэр Бэйэтин эһэҕэ кубулуйбут курдук сананар. Ол били баарын ахтан аһарбытым батта. Кыыс урууга даҕаны, өлөрүгэр даҕаны амнах диэн били мааска курдук сири сабыытын кэтэн барара диэн. Ол аата бу, бу омоҕой кыыс амнаҕа эһэ тириитэ буолар. Онтон Болугур айыытын киэнэ бөрө тириитэ. Болугур айыыта били тугар кэргэнин дьиэтигэр киирэригэр эһэ бөрө сирэйин сирэйдэнэн киирбитэ диэн баар. Ити болоҕо баар. Итинник. Ол иһин буолана бу дьахтар буолана этэр хэптэ бу эһэ мин төрүтүм диир хэптэ. Олох эбээм диир буолла хэптэ. Ол иһин кини этин мин сиэбэппин диир. Онтон ыһыаҕылан көрдөхпүтүнэ моҕол ураһа иһигэр сахалар кымыһы иһэллэр аан бастаан айыыларга айах туталларыгар моҕол ураһа иһигэр айах туталлар ол онно дьахталлар суох буолуохтаахтар диэн. Ити дьэрдибили эһэ дьалбарыҥар холоро эһэтин дьахтар сиэбэт онтон моҕол ураһа иһигэр дьахтар киирбэт. Аата бастакы кымыһы иһиилэригэр дьахтары чугаһаппаттар, эр эрэ дьоннор. Онтон дьахталлар туспа ураһа таһыгар төбүрүөннээн туспа оҕолорун урууларын кытта туспа олороллор диэн. Эр дьоннор туспа олороллор, дьахталлар туспа олороллор. Икки куруук. Ол онно эмэ кымыстарын эмэ оннук иһэрдэллэр. Ити олох олох иккиэн эһэ бырааһынньыга уонна бу ыһыах бырааһынньыга өйдөөн көрдөххө олох тэбис тэҥнэр хэптэ туохтара. Ма туран били эргиилэригэр эмиэ баар хэптэ. Ити оһуохай этэр былыргы саха үҥкүүтэ диэн баар, ол онно ол эргиилэригэр эмиэ туохха Сэһэн Болҕоһурулла сылдьар дии, аан бастаан ыһыаҕы айыыларга үҥэн Омоҕой кыыһа ыспыта үһү, ол ыһан баран айыыларын алҕаан баран кинилэри айхаллаан күнү көрсө эргийбитэ үһү, оннук кини аан бастакы былыргы үҥкүүнү олохтообута үһү диэн. Күнү көрсө барыы диэн ыйдаата күнү утары барыы. Күн хоту буолбатах, не по часовой стрелке, а наоборот, это против часовой стрелки, аата кини Омоҕой кыыһы оннук эргийбитэ диэн. Тоҕо? Тоҕо ити анараа дойду иччилэрин кытта, анараа дойду өбүгэлэрин кытта сибээһи олохтооһун ити сылдьар. Онон буолан мин, мин эмиэ итини этэбин хэптэ холор ити былыргы сахаларга ити кэлин кэлиҥҥи туохтарга ити хунтаардарынан киирэн оһуохай буола сылдьар. Хэптэ а так былыргы аата буолан үҥкүү диэн. Хэптэ нар Кулаковскайга сурулла сылдьар диэн. Хэптэ Кулаковскай ырыа хоһоон диэн туохтарыгар хэптэ. Оһуохай буолбатах хэптэ былыргы үҥкүү ырыата. Оһуохай диэн туттуллубат. Онтон оһуохай диэн тылбыт онноор Пекарскай тылдьытыгар суоҕа. Тылдьыкка суох Пекарскайга оһуохай диэн тыл. Аата өссө олохтонно илик кини оччолорго бу уон сүүрбэһис үйэ саҕаланыыта биирдэ кэлбит тыл. Онон бу ити олох күн хоту эргийии уонна күнү утары эргийии иккиэн эмиэ улахан суолталаахтар уонна ити анараа дойду өбүгэлэрин кытта, айыыларын кытта сибээһи олохтооһуну кытта сибээстээхтэр. Олор бу айыы диэн этэр тылбыт баар дии. Турактарга, туркменнарга, Крым татаардарыгар, азербайджаннарга диэн бараларыгар айыы, айык, даже кимнээххэ эмиэ баар, узбектарга айык диэн этилэр. Диэн тыл этиллэ сылдьар уонна ол айыы диэн тыллара тылбааһа эһэ диэн. Уонна иккис тылбааһа ийэ диэн. Мать уонна медведица. Олох ити былыргы түүрдэргэ хаала сылдьар. Баччааҥҥа дылы билигин даҕаны баар ити тыллара. Онон булан ити арийдаргыын наһаа бараатаабаккабыт бэйэбит оҕус тыллаах хатта туркменнарбыт хатта даже бу тувинистарбыт итилэр тылларын ылан көрөр буоллахпына казахтар узбектар тылларын ити барыта олох эһээҕэ тахха сылдьар. Эһээҕэ сүгүрүйүү былыргы культа онтугата кэлин ити айыыларга сылгыларга сүгүрүйүүгэ онно көспүт. Миннук өйдөбүллээхпин. Итиэрдик. Махтал буоллун Наталья Ксенофонтовнаҕа, Валерий Егоровичка. Салгыы баран иһэбит. Аһы астааһын искусствота аан дойду үрдүнэн биир улаханнык сайдыбыт салаа буолар. Биһиги өбүгэлэрбит сөбүлээн аһыыр астара ханныктарый? Төрүт ас киһи доруобуйатыгар туох туһалааҕый? Уонна билиҥҥи кэмҥэ төрүт ас суолтата хайдаҕый? Олорор сир киһи доруобуйатыгар туох суолталааҕый? Бу туһунан тыа хаһаайыстыбатын билимин доктора Константин Максимович Степанов видео ыыппытын истиэҕиҥ. Бүгүн кэккэ биричиинэнэн кини онлайн ситимҥэ сатаан киирбэтэ. Видео. Видео. Самаан сайын кэлбитинэн күндү биир дойдулаахтарбыт, төрүт аспыт уонна биһиги былыр-былыргаттан илдьэ кэлбит сахалар, биһи төрүттэрбит тугу аһаан кэлбиттэрин, тугу аска тутталларын дьэ билиҥҥи кэмҥэ биһиги сытыырхайан интириэһиргиир уонна элбэҕи ааҕар, билэ-көрө сатыыр буоллубут. Ол курдук урут-уруккаттан оттон биһи билэбит, биһи төрүттэрбит этинэн, үүтүнэн аһаан кэлбиттэрэ. Да кэлин бу 17 үйэҕэ бурдук кэлбитин кэнниттэн бу бурдук астар диэн, ити сорохтор элбэхтик этэллэр, бурдук диэн биһи тылбытыгар баар этэ диэн, онтон бурдук астар ити килиэп игин кэлиититтэн онтон саҕаланар ити холобура биһиги эмиэ аспыт-үөлбүт уларыйан киирэн барбыта. Оттон биһи бары билэбит, кыһын биһиги Идэһэ сиибит, эт астары сиибит, балыктары сиибит, саас ынах төрүүр, үрүҥ илгэ дэлэйэр, оччоҕо биһиги үүт астары аһабыт уон иһи сиибит, туһанабыт, сайын устата эмиэ үүт астарынан күһүн буоллаҕына дьэ булт астарынан уонна биһи айылҕабыт биэрэр отоннорунан, отторунан дьэ аспытын тупсарынан уонна аһаан-сиэн кэллэхпит. Уонна күһүн онтон идэһэ уонна булт астара эмиэ бааллар. Итинник оттон биһи төрүт астарбытын араартыыр буоллаххына, ити кинини ыйдарынан дараарыахха сөп, дьыл кэмнэринэн дараарыахха сөп уонна бу түгэннэринэн көрөн эмиэ араарыахха сөп. Оттон аныгы үйэҕэ, бу үйэҕэ биһиги хайдах да баҕарбыппыт, биһи хайдах даҕаны оҥосто сатаабыппыт иһин уруккулуу курдук биһиги кыайан аһаабаппыт. Тоҕо диэтэххэ биһиги олохпут уйгута уонна олохпут сайдыыта түргэтээн уонна күннээҕи олохпутугар биһиги хамсанарбыт, аһыырбыт-сиирбит тосту уларыйда. Ол курдук биһиги урукку курдук эт аһынан, үүт аһынан киэһэ аһаан баран утуйар уонна хамсаммат күҥҥэ олорон компьютер иннигэр олорон аһыыр буоллахпытына, биһи эниэргийэбитин ханна да гыммаккабыт ити уойуу игин курдук ити дьаллыктар наһаа кэнники бириэмэҕэ элбээтилэр. Дьэ, Тугуй бу биһи төрүт аспыт диэн? Үүт астар. Үүт астар биһиги төрүттэрбит, сахалар олус мындыр дьоннор эбит. Урут холодильник даҕаны туох даҕаны суох бириэмэтигэр, сайыны быһа үүт элбиир бириэмэтигэр үүт астары кинилэри аһытан, ити тар оҥорон, ымдаан оҥорон, суорат оҥорон ити кинилэр өр кэмҥэ хаһааналлар. Арыы оҥороллор, арыы таптайаллар уонна ол таһынан чохоон уонна хайах курдук астары эмиэ оҥороннор, кинилэр ити уһун кэмҥэ хаһаанарга анаан оҥороллор эбит. Ону сэргэ бу үүт астарга кинилэр киһи сиир үүнээйилэрин тутталлар, отоннору эбэллэр эбит. Онон бу биһиги билигин даҕаны этэрбит курдук сөптөөх битэмииннэрин, минеральнайын, минералларын, биэссэстибэлэрин барытын ол нөҥүө ылына олороллор эбит. Уонна оттон ити тарга истэргит, ааҕаргыт курдук балыгы куталлар, уҥуоҕу куталлар, онон итиннэ кальций иҥин элбииригэр ити мындыр баҕайы быһаарыныылар эбит. Уонна оттон ити ымдааны кымыһы иһэннэр уонна кымыс диэн ити биэ үүтүттэн эрэ оҥоһуллар. Кымыһы иһэннэр күҥҥэ 5 литрэ кымыһы эбэтэр ымдааны иһэ сырыттахтарына кини кинилэр туох баар наадыйар биэссэстибэлэрин барытын ылаллар эбит. Онтон үгүстүк мииттэн ыйыталлар урут дьэ фрукта да суох, оҕуруот аһа да суох. Оччоҕо биһиги ити сахалар оту-маһы туттубаттар этэ игин диэн курдук. Онтон ити үөрэтиилэр элбэхтик үөрэтии игин бааллар, элбэх учуонайдар итиннэ үлэлээн ааспыттар, экспедициялар ыытыллыбыттар. Онно тоһоҕолоон суруйаллар дии. Сахалар холобура ити биһиги оҕуруот астарын оннуларыгар ити үөрэ отун, унньууланы, эбэтэр ити шавель игин курдук кииһилэ, сиибиктэ игин курдуктар итинник аска туттуллар уонна эмтээх оттору туһананнар кинилэр эмиэ астарын тупсарыналлар уонна иҥэмтэлээх гыналлар эбит. Ону таһынан оттон эт астарга, үксүн ити эт астарга уопсайынан миин уонна ити итии ууга буһаран сиилэр уонна оттон ити улахан бырааһынньыктарга холобура ыһыахтарга уонна сахаларга ыалдьыттыы саха ыалдьытымсах уонна сахаларга элбэхтик хоноһолор ыраах-ыраах олорор буоланнар анаан-минээн кэпсэтэ-ипсэтэ олоҥхо истэ кэлэллэр эбит. Ол бириэмэҕэ ыалдьыты күндүлээһин диэн холобура сыалаах ойоҕоһу буһараннар эбэтэр саамай үчүгэй эттэриттэн буһараннар ити сорохтор укка суулаан эбэтэр туохха эмит суулаан ити кэһии гыналлар иһин диэн элбэхтик суруллар уонна элбэх айымньыларга эмиэ ахтыллар. Ону таһынан ити отоннор, отоннор ити битэмииннэрин да састаабынан биһиэхэ олус туһалаахтар. Ол аайы ол эрэн билэбит бу. Кэнники отучча эрэ сылларга биһиги барыанньа оҥорон, ити тэллэйи игин хомуйар буоллубут. Ол иннигэр бу отоннору уопсайынан үүнэн турдаҕына ииллэр эбит. Олох буспутун кэнниттэн олох түһээри турарын игин кэлэ-бара сии сылдьаллар эбит уонна оннук хомунаннар холобура отону игин хомуйан холобура киһи ыарыйдаҕына, оҕо ыарыйдаҕына игин киллэрэннэр ити сиэтэллэр эбит эбэтэр араас норуот эмчиттэрэ эмиэ тутталлар эбит. Ол курдук ити биһиги айылҕабыт биэрэр отонноро кинилэр отонноро эрэ буолбатах, бу кини эбиттэхтэрэ эмиэ битэмииннэринэн баай. Ол курдук бу дөлүһөөн саамай элбэх аскорбиновай кислоталаах моонньоҕон көрүҥэ кыһыл, кыһыл хаптаҕас ити бары битэмииннэрин састааба элбэх уонна оттон ити сугун, уохта иһин курдуктар ити кинилэр парабен, ол аата кислота, органическай кислоталара элбэхтэр бензойнай, лимоннай кислотата, яблочнай кислотата уонна ити биһи отоммут кыһыл отон ити кини битэмиинин састааба биир тэҥ уонна кини органическай ити кислоталара эмиэ киһиэхэ доруобуйатыгар наһаа туһалаахтар, эмиэ биир кэм, ол аата кини бары өттүнэн туһалаах отон буолар. Уонна оттон ити аска туттуллар оттору билигин хомуйар кэмнэр буоллулар. Ол курдук үөрэ отун үчүгэйдик хомуйаннар ити үүт астарга тутталлар эбит, балык минигэр тутталлар, ис минин буһардахтарына тутталлар уонна көннөрү бу киһиэхэ сэниэ киллэрээри уонна улахан ыарыыга ыалдьыбыт уонна сэниэ ыла сатыыр киһиэхэ ити үөрэ оттун тутталлар эбит уонна урут уруккаттан ата үөрэ ото музейга турар ити дьоннор бэйэлэрэ көһүү бириэмэтигэр эбэтэр сэрии ыар кэмнэригэр ити үөрэ отун хатарынаннар эмиэ илдьэ сылдьаннар аска эбэннэр игин ити бэйэлэрин туруктарын тупсарыналлар, бөҕөргөтүнэллэр эбит. Ону таһынан эмтээх оттор эмиэ араастара элбэхтэр. Ол эрэн оттон эмтээх от диэн ити барыта этэ, аата да этэрин курдук бэйэтэ иһин биир дьааттаах, ол иһин итини бэйэтин кэмин, хаһан хомулларын билэн, хайдах туһанылларын билэн уонна төһөнү, хаһан, төһө өр иһиллэрин эмиэ билэн баран киһи туттуохтаах. Онтон от отон сэбирдэхтэрин уонна дьэ ити кучу киплей чэйгэ туттуллар уонна хатыҥтан ити чэриитин чааганы эмиэ чэйгэ туттуллар. Ити эбэтэр чэйгэ эбэн битэмииннэнэн эбэтэр бу чэйбитин эмиэ тупсарыныахпытын сөп. Онон ити сэбирдэхтэри эмиэ хомуйан, онтон отон сэбирдэҕин уонна ити күөх сэбирдэхтэри уопсайынан күһүн хойут эбэтэр саас хаар ууллубутун кэнниттэн хомуйан ити бэйэҕэ туска туһанар ордук. Онон оттон биһиги төрүт астарбытын билиҥҥи кэмҥэ бу аныгы үйэ туһунан үйэ ирдэбилинэн бу атын астарга эмиэ биһиги туттуохпутун сөп. Аныгылыы астааммыт, тупсараммыт ити элбэх рестораннар, общественнай аһылык тэрилтэлэрэ бу биһиги натуральнай астарбытын туттаннар кинилэр саха кухнята диэн эмиэ көрдөрөллөр. Ол эрэн биир онно киэргэтиитэ, оҕуруот аһын туттуута ити европейскай стилгэ эмиэ майгынныыр. Онон бу үйэ ирдэбилинэн атын даҕаны астары биһиги олохтоох астарбытынан, балыктарбытынан, эппитинэн, отоннорбутунан, үүт аһылыктарбытынан эмиэ сөпкө туттаммыт бу бэйэбит төрүт астарбытын туттуохтаахпыт уонна тыгыллыахтаахпыт. Онтон этиэхпин баҕарабын хас биирдии киһи ханна төрөөбүтүнэн, хантан хааннааҕынан, кимтэн кииннээҕинэн, онтон ылыллар бородууксуйаны сиэтэҕинэ, онно үүнэр оту-маһы тутуннаҕына кини доруобуйатыгар бөҕөргүүрүгэр уонна сөпкө иҥэригэр улахан оруоллаах. Ону эмиэ өйдүөхпүтүн наада. Онон хас биирдии киһи төрөөбүт дойдутун ытыктыахтаах, уонна төрүттэрин, кинилэр сүбэлэрин-амаларын уонна кинилэр астыыр ньымаларын, хаһаанар ньымаларын биһиги илдьэ сылдьыахтаахпыт. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ төрүт аспытынан аһыаххайыҥ, бэйэбит көрөр-харайар, сүөһүбүтүнэн, сүөһүбүт этинэн, үүтүнэн уонна айылҕабыт бэрсэр отунан-маһынан уонна бу Чэлгийэр күөх айылҕалаах Сахабыт сирин баай эмтээх отторунан эмтэнэммит доруобуйабытын бөҕөргөтүнүөххэйиҥ уонна кэлэр ыччаттарбытыгар эмиэ биһиги төрүт астарбыт манныктар этэ диэн биһи эмиэ илдьэ сылдьыахтаахпыт, төрүт иһиттэрбит манныктар этэ диэн уонна барыта биһиэхэ туһалаах уонна иҥэмтэлээх буоллун. Дьэ доруобай буолуҥ уонна бэйэҕит тускутугар туһаныҥ. Махтал буоллун Константин Максимовичка. Онон биһи бу киһи олоҕор сиэри сиэр-туом толороругар уонна доруобай буолуутугар ас, аһылык ураты улахан суолталаах диэн түмүккэ кэллибит. Чөл туруктаах, төрөөбүт дойдубут айылҕатын аһынан аһыыр, киһи чэгиэн, чэбдик доруобуйалаах буолар. Ону өбүгэлэрбит былыр-былыргыттан билэллэр эбит. Өскөтүн уһун үйэлэниэххин баҕардаххына, өскөтүн чэбдик олохтонуоххун баҕардаххына, өскөтүн күүстээх буолуоххун баҕардаххына, өскөтүн сиэрдээх буолуоххун баҕардаххына, өскөтүн кэскилгин кэҕиннэримиэххин баҕардаххына, өбүгэлэрбит төрүт астарын аһыаҥ, кырылыы кыынньар кымыстарын иһиэҥ Таптаан туттар тардарын туһаныаҥ, бэркэ биһириир бутугастарын борулатыаҥ, сиэри-туому тутуһуоҥ. Бүгүҥҥү тэрээһиммит кыттыылаахтарыгар Наталья Ксенофонтовнаҕа, Валерий Егоровичка, Константин Максимовичка барҕа махталбытын тиэрдэбит. Төрөөбүт төрүт сирбит бэлэхтиир төрүт аспытын сөптөөхтүк астаан, сиэри-туому тутуһан, чэгиэн буолун диэн баҕа санаабытын этэбит. Бары кыттыылаахтарга барҕа махтал буолуохтун, биэриини ыыттым Виктория Ильина. Манан биһиги тэрээһиммит түмүктэнэр. Аныгыс Махтал. көрсүөххэ диэри. Махтал. Махтал барыгытыгар. Аныгы киртиэххэ диэри барыгытыгар эмиэ махтал. Быыс булан Махтал. биһиги Махтал. киирбит Махтал. артыыстар. Махтал. Чэгиэн буолун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Көрсүөххэ диэри.